Na ku ya vulavula swin'wanyana hi Xikwembu hi rirhandzu ra Xikwembu eka hina vanhu va xona i hosi Yehovha Xikwembu wa hi rhandza and he loves us unconditionally swi nga na mhaka ku swi te yini why ni vula leswi ni vula swona ku Xikwembu wa hi rhandza hi hina hi ti distance-aku kumbe hi ti hi ti hi ti yisaku kule hi ti tlhentlhisaku hi ya kule na Xikwembu loko u tshinela kusuhi na Xikwembu u kuma ku rirhandzu leriya it it is there for you rirhandzu leriya ri tshama ri ri kona ri vekiwe hi Xikwembu a ri vekele hina vanhu va yena so is okay ku hi nga fambeleni kule na Xikwembu hosi Xikwembu wa hi rhandza ende u hi rhandze hi nga se na hi nga si va kona twana rito ra Xikwembu loko a ku Xikwembu a ku endliwe munhu munhu a nga si va kona ende munhu a nga a a hi vuli nchumu hi ku dyoha na ku onha mara Xikwembu xi decide ku a ku endliwe munhu na swi lava mehe Xikwembu ku ku va na munhu so leswaku munhu loyi i ta endla yini na yini na yini swo ti endlekela but lexi Xikwembu a lavaka swona i ku munhu a vi kona so ha rhandziwa hi Xikwembu hi nga fambeli kule na Xikwembu inkomu.